Это соборная мечеть Джумахан-Джами, действующий религиозный центр в Кезлеве и одна из визитных карточек Крыма. В последние годы здесь осуществляла свою деятельность местная религиозная община Хан-Джами, которая в мае прошлого года была ликвидирована Верховным судом Крыма. Следы этой деятельности стали видны во время посещения мечети представителями Духовного управления мусульман Крыма. Башня и все стены покрыты грибком, который, который нужно вымывать, от которого просто нужно очищать, и все сыпется. Вот даже вот можно обратить внимание на, на вот ту стену, где э, видна дыра, все нуждается э, в срочном ремонте. Кое-как смогли закрепить э, просто шуруповертом. И за счет этого они и держатся. А так они вообще лежали на полу. Caminiñ azbarı muşkül vaziyette, em de caminiñ içinde de qalabalıq, insanlar anda belli ki yaşağan, minderler, matraslar, adyallar episi darqalğan vaziyette. Ondan soñ anda aşayt malzemeleri bar, anda suşilka tura, yani insanlar çamaşırlarnı anda qurutqanlar, konservalar tura oba-oba. Qırımtatarlarnıñ, Qırım musulmanlarınıñ milliy mirasına bir aqarettir, sayğısızlıqtır, ürmetsizliktir. Qaldı ki, bu Han Camidir. Han Cami, Qırım hanlarınıñ yarlıq alğanları ve prestolğa çıqqanları bir camidir. Yani bu adiy er angi bir maalle camisi degildir. Bu, demek ki, közde böyle ayrı bir statusqa saip olğan bir yerdir. Cuma Han Cami сегодня действительно находится в плачевном состоянии, как внутри здания, так и снаружи, что теперь требует ремонта. Как оказалось, здесь велась недопустимая для религиозного объекта хозяйственная деятельность, и она стала фактически общежитием. Bu cami 2014-te olarnıñ tarafından zapt etildi. Elementar olaraq bir temizlik yapılmadı ve yapılmaydı. Cami dağıla, qapıları, pencereleri episi tamirge muhtac. Bundan da başqa, mındaki olğan adamlar, lâqayt adamlar, olar mında türlü-türlü şeyler alıp keldiler, yattılar, turdılar, mında öz şahsiy urbalarını qoyğanlar. Eski mebel parçaları tura. İçte sanki bir depo kibi qullandılar. Buğa kerçekten de baqsañ, adamlar utanmaq kerek. Bütün mecitler Allah'ın evleri dep sayıla. Onıñ içün bu alda olması hiç bir şekilde yaraşmağan bir şey ve bu balaban bir vebaldir, yani günahtır tarih qarşısında. Milletimiz qarşısında ve eñ müimi, Allah'ın qarşısında bu balaban bir günahtır. Обеспокоены состоянием мечети и местные жители, которые надеются, что этот уникальный памятник архитектуры будет служить еще долгие годы духовным центром для будущих поколений. Ana onı bizler köre edik, cemaat ayta, özüm de ayta edim, mına ötkende, ketkende körip, tıştan körip alına yazıqlana edik, neçün bunday alğa qoydılar bu camini, netip ana yanımızda deymen, ana külse tura, yalt-yalt ete, bizim cami mına şonday alda dep bir-birimizden şonday ayta edik bir-birimizge, mına endi qısmet etse, inşallah, mına ep şeyler doğrulanır. Это наше лицо города. Мои предки ходили сюда в мечеть. Я коренной евпаториец. Хотелось бы, чтобы было какое-то единство, но и хозяйственная часть требует и желает лучшего. Есть над чем работать, и это должно быть, и подход должен быть очень серьезный, как к культовому объекту. Джума хан Джами – самый яркий из сохранившихся памятников мусульманской архитектуры в Крыму. Она одна из величайших двухминаретных мечетей в Европе и единственная многокупольная мечеть на полуострове. Ее строительство началось в 1552 году по проекту знаменитого турецкого архитектора Хаджи Мимара Синана, автора около 300 архитектурных сооружений, в том числе и знаменитой стамбульской мечети Сулеймание. Строительство Кезлевской хан-Джами было завершено в 1564 году, и с той поры именно здесь предъявляли свои права на престол крымские ханы. Поэтому мечеть в Кезлеве – важнейший памятник не только архитектуры, но и истории Крыма.